Lub zos no yog zos Nas Xus. Zos Nas Xus tiam sis mas tsis muaj dej siv li, tuaj xuj puag nram hav liaj no no. Hav kawg nkawd, neb sim cia kuv los xuj ib npag. Sawv daws tseem tuaj ua liaj zom zaws, kho siab kawg li os. Ntses no dej ntau dhau li puas laib noj los? Cuag lub pas dej no ha. Ua cas tawv luaj li. Kuv saib koj xwb twb tsis. Ntses nees ej Paj Kub lawv tuaj xuj qhov dej. Tuaj xuj qhov dej mas tsis yooj yim kiag li. Lawv ntsia peb xuj yooj yooj yim lawv sim xuj na has, rub tsis tau li. Lub zos no mas yog cov neeg nkauj thiaj los yuav txiv tau na. Yog muaj zog tiag tiag dej tawm ib nyuag qho ib nyuag qho hauv los. Dej ib nyuag tawm ib nyuag tawm los li tso zis xwb na. Tag nrho lawv lub zog noj mov li. Muaj zog tiag tiag li hos. Tuaj xuj no es xuj cov dej dawb paug no nkag rau hauv xwb. Cov niag nam pas noom no yog nws ib leeg xuj tab sis mas tawm me no. Peb pab no tuaj xuj dej. Thib no ces xuj tawm cov dej ntshiab tiag tiag los li. Cuag nej cov dej nab dwj nej yuav pem Xaj Vam los xwb cov dej no na. Dej mas ntshiab tiag tiag. Tsam no ces xuj laib dej tag ces yuav los mus lauj, yuav laub los mus lawm pem tsev. Tsis muaj cov hau kaw los? Nkawd tso nej ob tug muaj kab xwb. Ob tug tsis muaj kab no tsis tau luag li. Ua zoo os. Ua yog nchuav tas. Nchuav me hnub kav liam. Tej tsis hnyav hnyav. Tsis yooj yim kiag lub zos no. Neb thiaj tseem yog niam tsev nkawd. Ob tug niam tsev no mas nquag tas tas. Kuv laub thiab yog. Nquag tiag tiag. Tuaj laub dej deb kawg yom. Twb tso kiag dej los nws tsev los twb tseem ces. Tsam no nkawd tsis tos wb. Ua zoo ne, txhom qav pem koj. Lawv mus laub dej los na. Nquag tiag tiag pab no, tib pab niam tsev nquag xwb. Nej saib pab niam tsev no mas tsis yooj yim li, laub dej haib tiag tiag. Pais taws dos xwb. Laub dej haib tiag tiag, txoj kev no mas nkos li nkos xwb. Dhau qhov no pem ces tshwm pem kev yam no. Nej cov dej nchuav los? Nram qhov dej ne, nram qhov dej twb muaj dej.